Walakin wa ttun ca tifeqqeḥt-nsen, wa ttun ca lɛadab-nni d asen-isebbeb ddula lɛalawiya, u yessas-d umatnex Jamal Ben Ɛemru, i yeǧǧan d rrajul ttani nhar-a di lmunaḍḍama Lumam Lmuttaḥida. Lamin lɛam, nnaib lamin lɛam, netta d mmi-s n Nnaḍur, d arifi, yesseɛdu rḥebs di 84, helken-t, wa yettu ca manaya. Maɛlik irifiyen marra am Jamal Ben Ɛemru. Walakin Jamal Ben Ɛemru, nessen illa aqa-t g ijj n mawqiɛ ḥessas, waxxa yamenni neqqar-as wa tettu bu ya Arrif a tawmat Jamal. Arrif d tammurt-nnec, Lɛalawiyin d iɛdawen-nnec, amec ǧǧan neccin d iɛdawiyen-nnex, mamec xac tessekken, tessekken xanex, idan labud ad tegged redd liɛtibar i Arrif d aytma-c irifiyen i ineqqen nhar-a Muḥemmed Ssadis. Labud biḥukm annahu ɣak ij n lmerkez yuɛra, ɣak ij n wemcan yuɛra ɛla lmustawa dduli, ḍaruri ad tqeddmed cwayt n lxadamat walaw basiṭa i ddula nix i lbilad Rrif. Minzi aytma-c aqa ineqq-iten Muḥemmed Ssadis. Ta tabrat sekkiɣ-as-tt i umatnex Jamal Ben Ɛemru, i yeǧǧan d nnaib lamin lɛam n Lumam Lmuttaḥida, qqaɣ-ac a tawmat Jamal, Arrif itraja xak, Arrif semma cek d arifi, cek zi Arrif, Arrif zzayec, wa tettu bu ya Arrif, wa tettu bu aytma-c irifiyen, ura cek ad tisid lmes'uliya-nnec, amec tt-nkessi neccin s tzemmar-nnex timeẓyanin. Qa cek a tawmat Jamal Ben Ɛemru, qa ij n lkalima basiṭa mara tennit-tt-id x Arrif, ad tezzeɛzeɛ ddula lɛalawiya, ad tezzeɛzeɛ lɛalam. Idan nantaḍiru minka a tawmat Jamal Ben Ɛemru, ad tinid ij n kalimat ḥeqq di Arrif, ad tinid ij n kalimat ḥeqq semma di ddula n lijram, ad tessiwred, ad tinid belli min itegga mucek rajul qanun, rajul ḥuquq, rajul semma yetɛerreḍ i lintihakat, ɛeddben cek, ktin cek, idan fekker, sas ixef-nnec, ɛqeb ɣa 84, nhar umi c-iṭṭef nniḍam, ktin cek, kafṣen xak, uzzren-d xak, wa jjin min wa d ac-ggin, idan yewweḍ-d lweqt a tawmat Jamal ad tessarsed ixef-nnec, ad tfekkard illa Naṣer kucin-as 20 sna, illa Muḥemmed Jellul iḍeḥḥa lḥayat-nnes, illa din iwdan akc Rabiɛ Lablaq ggwad immet, ssitimex zi ra ǧǧaɣ amur-inu, Jamal Ben Ɛemru ad isel i tebrat-a, ad as-taweḍ, u ad igg ij n semma, ij n réaction, ij n reddat lfiɛl, ad aɣ-d-yarɣ cwayt n nneɛma, xaṣṣatan mayemmi qqax awar-a, minzi marra iwdan i tuɣa ntraja xax dafɛen, marra luṭur, marra les cadres, marra ffɣen-d ccmayt d kubardit, marra qa teggen lɛubudiya, marra duren d isemɣan i nniḍam lɛalawi lfasid, teqqim dax semma cek, ɛad dayk semma tfawt, ɛad semma tḥafḍed x lkarama-nnec, tḥafḍed x ccaraf-nnec, nessen illa tuɣa din semma tizemmar timeqqranin bac ac-d-awḍen, bac ac-sɣen, walakin trefḍed, u nessen illa lmawqif i tisid di Arbaṭ, nhar umi temsagard deg Lhimma, tṭalbed semma Arrif ad ḍerqen irifiyen, asen-tekcen lmaṭalib, u teẓrid ljawab i d ac-d-yukca lmujrim Lhimma, yenna-c cek wa ɣak bu rḥeqq ad tessiwred di lmewḍuɛ-a, iwa d manay-nni mara cek iqqar-ac wa ɣak bu rḥeqq. Idan min d as ɣa yinin i aytmatnex yeǧǧan di leḥbusat, yewwḍen nhar-a ktar zeg 1000, rubbama ggaren ɣa warfayen, ca yemmut baba-s, ca d yemma-s, ca yehrec. Idan yewweḍ-d lweqt a ssi Jamal, ad tsejjled semma lmawqif-nnec, ad tadfed amezruy irifiyen, ad tadfed ttarix, walaw semma ij n lmawqif basiṭ, ad tṭalbed semma lmujrim umi qqan Aɛalawi, ad yarfeɛ ifassen-nnes x Arrif, ad iḍreq i aytmatnex yeǧǧan di Arrif, u neccin ila ḥudud ssaɛa, nteɛtabar-ic d arifi, u nteɛtabar-ic safir n Rrif, semma di lɛalam ikmer, cek ad tmettled Arrif ɛla lmustawa dduli, rubbama ma ɣa la tirid ḥetta ṛa'is n Arrif, wa teǧǧ bu semma d liɣra'at, neccin wa ntegg bu liɣra'at i ḥedd, walakin lmustawa-nnec lfikri wa lmaɛrifi, lmustawa-nnec ssiyasi, semma yet'ahhal-ic ad tisid amcan d ameqqran ɛla lmustawa semma n Arrif, u qqaɣ-ac nec zi ra ǧǧaɣ amur-inu, wa ntif iwdan amacnaw cek, walakin faqaṭ ixeṣṣ-ic ad tarred taynit i Arrif, ad tessiwred x Arrif, ad tinid walaw kalima. Aqa din siyasiyin akrad deg Uliman, ssawaren x Kurdistan, aqa din siyasiyin semma katalan deg Mirikan, ssawaren x Katalan, idan ra cek a siyasi arifi, u ɣir xak ad tessiwred x Arrif. Ad bellɛeɣ awar x umatnex Jamal Ben Ɛemru.